เจริญพร May Buddha bless you. Semoga Buddha memberkati kita semua. เราได้ฟังธรรมะกันมาหลายวันแล้วจุดมุ่งหมายของการฟังธรรมก็เพื่อให้เรามีความเข้าใจในธรรมชาติ We have listened to Buddha Dhamma for many days. The purpose of listening to Dhamma is we understand the nature of Dhamma. Kita harus mendengarkan Dhamma dari Sang Buddha untuk beberapa hari. Kita harus mengerti Dhamma Sang Buddha secara alaminya. งั้นธรรมะคือธรรมชาติหากเราเข้าใจธรรมชาติอย่างแจ่มแจ้งนั่นถือว่าเราเข้าใจธรรมะแล้ว Dhamma is nature. If we understand nature, it means we understand Dhamma. Dhamma itu alami atau bisa dikatakan hukum alam. Jadi kita harus memahami hukum alam itu. ธรรมชาติของโลกใบนี้มีความเปลี่ยนแปลงไม่คงสภาพเดิมเป็นอย่างนี้มานานหลายกับหลายการแล้ว If the nature of this world is ever changing, it's changed all the time since the time immemorial. Secara alaminya dunia ini selalu berubah, terus berubah sejak dari awalnya waktu. ดังนั้นการศึกษาธรรมะก็คือดูความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินั่นเอง To study Dhamma is study the changing in natures around us. Untuk mempelajari Dhamma adalah mempelajari perubahan alam di sekitar kita. การที่เราเรียนธรรมะแล้วสามารถจำธรรมะได้และเอามาพูดได้สิ่งนั้นยังไม่ใช่ธรรมะอย่างแท้จริง When we learn about Dhamma and can talk about teaching of the Dhamma, that is not true wisdom. Ketika kita belajar Dhamma dan kita dapat berbicara tentang Dhamma, itu bukanlah kebijaksanaan yang benar. ดังนั้นความรักของธรรมะก็คือให้เราเนี่ยเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติเพื่อเราจะได้ฉลาดในการดำรงอยู่กับธรรมชาติได้ If we love to learn Dhamma, we have to learn about nature so we understand the true meaning of Dhamma. Kita kalau mau belajar Dhamma itu kita harus mengerti sifat alami, hukum alam itu sendiri agar kita paham akan Dhamma. ดังนั้นการเรียนก็คือไม่ใช่เรียนเพื่อให้เรามีปัญญาแต่เรียนเพื่อให้เรามีความฉลาด When we learn about Dhamma, our main purpose is not to have wisdom. Dhamma teach us to be more clever. Ketika kita belajar Dhamma, tujuan kita bukan untuk memiliki kebijaksanaan, tapi bukan juga untuk membuat kita tambah pintar. เมื่อเรามีความฉลาดกับธรรมชาติเราย่อมเอาตัวออกจากธรรมชาติได้และรู้วิธีหลบหลีกธรรมชาติ จนทำให้เราอยู่กับธรรมชาติได้โดยที่เราไม่ทุกข์เลยเพราะเราฉลาด When we become more clever, when we face the cause of changing in nature,
we understand and we know how to get out to have less effects when we face the cause of nature. Ketika kita belajar Dhamma, kita akan lebih pandai dalam menghadapi penyebab-penyebab dari hukum alam itu. ความฉลาดเอาตัวรอดออกจากทุกข์ได้นั่นถือว่าปัญญาอย่างแท้จริง When we clever enough to bring ourselves out of suffering, that is true wisdom. Ketika kita sudah cukup pandai untuk membawa kita keluar dari penderitaan, itu adalah kebijaksanaan yang sejati. ทุกคนจะมีความฉลาดได้คนนั้นก็ต้องเรียนรู้ความจริงจนแตกฉานและละเอียดในธรรมชาตินั้นๆ Everybody can be clever. We have to learn deeply into the law of nature. Semua orang dapat menjadi pandai. Kita juga harus belajar lebih dalam untuk memahami hukum dari alam itu, hukum alam. นั้นความฉลาดนี้จึงทำให้เราเนี่ยอยู่อย่างปกติสุขเพราะเราไม่เอาทุกข์เข้ามาในใจของเรา This cleverness that we have will make us to have harmony in life. Kepintaran yang kita miliki ini dapat membawa kita untuk memiliki harmoni, kehidupan yang harmonis. ความฉลาดนี้ไม่ได้ฉลาดเรื่องอะไรคือฉลาดเรื่องของกายและฉลาดเรื่องของใจฉลาดเรื่องของจิต The cleverness that we have is to clever about our body, our mind, and our citta. Kepintaran yang kita miliki adalah untuk memahami tubuh kita, pikiran atau batin kita, untuk memahami tubuh, pikiran, dan cita kita. เพียงแค่เราเรียนรู้เรื่องกายอย่างแจ่มแจ้งเรียนรู้เรื่องใจอย่างแจ่มแจ้งนั่นแหละเราจะมีความฉลาดในเรื่องของจิตเพราะจิตนั้นไม่มีอะไรต้องเรียนรู้จิตนั้นไม่มีสภาวะอะไรเลยให้เรียน If we learn about Dhamma deeply and clearly, we will understand truly what is the meaning of Dhamma. And when we understand, we will have very clear citta. Ketika kita belajar Dhamma lebih dalam, kita akan mengerti dan lebih jelas akan Dhamma itu. Ketika kita sudah memahaminya, kita akan lebih jelas lagi untuk melihat cita kita. เพราะจิตเดิมจิตแท้นั้นเป็นจิตที่ไม่มีสภาวะไม่มีกิริยาไม่มีอาการไม่มีอะไรเลยให้หมายได้ True citta is nothingness, contain nothing, and cannot be anything. Melalui cita itu adalah ketiadaan, dan ketiadaan itu tidak ada apa-apa, kosong gitu. อันสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนให้เราเรียนรู้ก็คือเรียนรู้เรื่องกายกับใจหรือเรียนรู้เรื่อง
รูปะนามะ Buddha teach us to learn about body and mind, rupa and nama. Buddha mengajari kita tentang tubuh dan pikiran, di mana sebutannya nama dan rupa. เพราะรูปนามถือว่าเป็นหัวใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าหากว่าเรียนธรรมะแล้ว ไม่เข้าใจเรื่องรูปนามก็ไม่สามารถที่จะไปถอดถอนอะไรได้ Rupa and nama is a principle of teaching of the Buddha. If we don't understand about rupa and nama, we not understand true Dhamma. Rupa dan nama adalah dasar ajaran dari agama Buddha. Kalau kita tidak memahami rupa dan nama, kita tidak akan mengerti Dhamma sejatinya. นั้นพระอรหันต์ที่ท่านตรัสรู้ในครั้งพุทธกาลท่านเหล่านั้นล้วนตรัสรู้ในรูปนามขันธ์ห้าทั้งสิ้น Those who attain Arahat, they get enlightened because they understand about rupa and nama. Mereka yang mencapai arahat, mereka tercerahkan karena mereka mengerti nama dan rupa. เมื่อท่านเหล่านั้นเห็นความเป็นของไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาของรูปนามแล้วท่านจึงปรงธุระและปล่อยวางรูปนามจิตของท่านจึงหลุดพ้นจากรูปนามได้ Because they understand that rupa and nama is within the law of anicca dukkha anatta, so they can liberate themselves from rupa and nama. Karena mereka memahami bahwa nama dan rupa terikat di dalam hukum anicca, dukkha, anatta. Karena mereka memahaminya, mereka dapat membebaskan dirinya dari nama dan rupa, tubuh dan batin. ดังนั้นการเรียนรู้ของพระอรหันต์ในอดีตท่านเรียนรู้เพียงแค่รูปนามจนในที่สุดท่านก็ปล่อยวางรูปนามให้เป็นอิสระคือสู่ความเป็นธรรมชาติได้ All Arahat, they contemplate on rupa and nama, and they understand the nature of rupa and nama, so that they can let go of rupa and nama. Semua arahat itu mereka terlepas dari nama dan rupa karena mereka semua itu mengerti dan memahami nama dan rupa. ดังนั้นการเรียนรู้ของท่านนั้นท่านเรียนรู้ด้วยการเอาใจไปรู้หรือเอาใจไปสัมผัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ใช้สมองจำหรือใช้ความคิดใดๆเลย So they use their mind to feel of the nature of rupa and nama. They don't use their memory or brain or any memory, so they can truly understand about rupa and nama. Mereka merasakan
menggunakan perasaan untuk mengetahui nama dan rupa. Jadi mereka dapat memahami sejatinya nama dan rupa secara alami. เพราะนั้นผู้ปฏิบัติต้องเข้าใจหัวใจของการปฏิบัติว่าการปฏิบัตินั้นเราเพียงแค่รู้อย่างเดียว The principle of spiritual practitioner is to only know. Praktisi dari spiritual itu adalah kita untuk mengetahui. งั้นเมื่อเราเข้าถึงตัวผู้รู้และพยายามเรียนสิ่งที่ถูกรู้เขากำลังแสดงอยู่ในขณะปัจจุบัน Being just like the observer that know what happened in this moment. Menjadi seorang pengamat yang mengetahui apa yang terjadi pada saat ini, saat nyata ini, kenyataan ini. ฉะนั้นเพื่อเป็นการอธิบายธรรมะให้ตรงจุดหรือถูกประเด็นสิ่งสำคัญก็คือให้อยากให้ทุกคนนั้นที่มาฟังธรรมพยายามถ่ายทอดปัญหาหรือถามปัญหาในสิ่งตัวเองสงสัยเพื่อจะเป็นการแก้ไขในสิ่งที่ไม่เข้าใจได้แจ่มแจ้ง To learn about Dharma is also all of you have to ask question when you don't understand anything in your practice. Please not hesitate to ask. Untuk belajar Dhamma itu kita harus banyak bertanya agar kita itu paham. Jadi Luang Por mengatakan jangan malu-malu kalau mau bertanya. Any questions? There is a question here. Okay, you read in Indonesian first. Ada pertanyaan dari salah satu umat. Namaste Luang Por. Saya ingin bertanya soal meditasi. Setiap saya duduk bermeditasi, saya merasa tubuh saya seperti mengembang hingga besar, melebihi ruangan tempat saya berlatih. Di saat bersamaan, saya merasa ringan dan sangat tenang, tapi tetap dalam keadaan sadar sepenuhnya, di mana saya masih bisa merasakan sakit di kaki yang terlipat bersila. Pertanyaan saya, sensasi apakah itu dan apa yang harus saya lakukan untuk menyikapi sensasi tersebut? Yang kedua, metode meditasi seperti apa yang cocok untuk saya? She said, Namaste, Luang Por. I want to ask about meditation. Every time I sit for meditation, I feel my body is like growing bigger and bigger. More than the place I practice, more than the room, bigger than the room. At the same time, I also feel light and very calm, but still stay in the consciousness fully, where I still can feel the pain in my leg, which are sitting. The question is, what kind of sensation is that, and what should I do to understand the sensation? The second one, what kind of meditation method that
suitable for me โอเคเขาถามว่าคือเขาไปนั่งปฏิบัติค่ะแล้วคนนี้เขาบอกว่าก็สงบดีมากค่ะก็รู้ตัวตลอดเวลาแต่พอนั่งไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวขยายออกใหญ่กว่าห้องที่นั่งแล้วทีนี้อยากจะถามหลวงพ่อว่าเนี่ยมันคือมันคืออะไรแล้วก็คำถามแรกก็คือสิ่งเนี้ยที่เขารู้สึกเนี่ยมันคืออะไรแล้วอย่างที่สองอะค่ะถ้ามีประสบการณ์แบบนี้การนั่งสมาธิแบบไหนที่จะเหมาะสมที่สุดค่ะจริงๆแล้วการฝึกสมาธินั้นเป้าหมายที่เราฝึกในการยืนเดินนั่งนอนนั้นเพื่อให้รู้ความจริงของกายแปลก่อนก็ได้Luang Po said that the main purpose of meditation is to contemplate on the truth within the frame of the body. Luang Po mengatakan tujuan utama dari meditasi itu adalah kita memahami tubuh dan pikiran kita. ว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมเราต้องไปค้นคว้าความจริงสิ่งนี้นั่นคือการปฏิบัติอย่างถูกต้อง The body contains four elements which is wind, water, fire and earth. So please do more contemplation on these four elements. That is the correct meditation. Tubuh kita itu terdiri dari 4 unsur, di mana unsur api, angin, air dan tanah. Kita harus lebih memahami 4 unsur ini di dalam tubuh kita. เพราะการที่เราเห็นธาตุสี่อยู่ในร่างกายของเรานั่นจะทำให้เราฉลาดและปล่อยวางกายได้เห็นว่ากายเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา When we truly understand that our body made from these four elements, we will become more clever and we will truly understand about the truth. Ketika kita sudah memahami 4 unsur ini, kita pun akan menjadi lebih pandai dan kita akan mengerti lebih jelas tentang diri kita. งั้นที่เรานั่งแล้วเห็นกายใหญ่ขยายมากขึ้นนั้นสิ่งนั้นน่ะมันเป็นเพียงแค่นิมิตซึ่งเป็นเรื่องไม่จริงWhen we sit and meditate and feel that our body is grow bigger and bigger than the room, it means that we have nimit, only nimit, maybe it's not real. Ketika kita ini mengenai pertanyaan tadi ya, ketika kita bermeditasi dan kita merasakan tubuh kita semakin besar-besar melebihi ruangan, ini dikatakan itu adalah nimitta. Tapi bisa nimitta yang ini bisa dibilang palsu, bukan asli. นั้นสิ่งที่เราเห็นน่ะเราเห็นจริงแต่ว่ามันไม่มีอยู่จริงสิ่งนั้นจึงไม่ใช่ความจริง Yes, it's the true experience, but the thing that we experience may be not the truth. Itu adalah pengalaman yang nyata. Tapi pengalaman yang nyata yang kita alami itu mungkin bukanlah kebenaran yang sebenarnya, kebenaran sejati.
งั้นพระเจ้าทรงสอนความจริงในเรื่องของอายตนะคือสอนเรื่องตาเห็นรูปสอนเรื่องหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสใจสัมผัสกายสัมผัสร่างกายเย็นร้อนหนังแข็งหรือว่าใจรับรู้สภาวะธรรมารมณ์ Buddha teach us to understand about how ayatana work is how the eye see, how the ear hear, how the nose smell, how the tongue taste, and how the mind know about the world. Buddha mengajarkan kita untuk melihat ayatana, di mana ayatana itu mengerti ayatana, di mana ayatana itu adalah bagaimana kita melihat, kita merasa, kita mencium bau, kita mendengar, dan kita berpikir. งั้นธรรมชาตินี้เมื่อเรามีลูกตาเห็นรูปแล้วสามารถเห็นได้นั่นกับความจริงคนอื่นเห็นด้วยได้นั่นกับความจริงไม่ใช่เราเห็นคนเดียวและคนอื่นไม่เห็นสิ่งนั้นไม่จริงมันต้องเห็นด้วยพร้อมกันทั้งหมดในโลกใบนี้นั่นคือความจริงที่พระองค์ทรงสอน The truth is the truth can be shared just like our eye can see things in the world and other people also can experience and see the same thing in the world. Kebenaran itu dapat kita berbagi bersama, seperti kita melihat dunia ini, di mana orang lain juga melihat apa melalui pengalaman melihat apa yang ada di dunia ini juga. เพราะคนทั้งหลายในโลกใบนี้ก็มีความยึดมั่นถือมั่นจากสิ่งที่กระทบจากตาจากหูจมูกลิ้นกายใจเช่นเดียวกันจึงต้องเห็นแบบเดียวกัน So everybody in this world have a capacity to see, to feel, to hear, to taste, to smell the same. So we will always see and experience the same thing in the world. Jadi setiap orang itu memiliki kemampuan untuk melihat, mencium, merasa, mendengar yang sama. Jadi apa yang kita rasakan itu orang lain juga bisa merasakan. เมื่อเห็นด้วยตาหูจมูกลิ้นแล้วใจก็เป็นผู้รู้ใจจะทำให้ใจนั้นฉลาดมากขึ้น When we see with the eye, so we also can feel and understand the same thing that happen in the world, just like everybody. Jadi ketika kita melihat dengan mata, kita dapat mengerti dan memahami. Begitu juga untuk yang lainnya di dunia ini dapat melihat dunia ini dengan cara yang sama. Saya analogikan jika semuanya melihat ke arah lumpur, berarti kan mempunyai pandangan yang sama. Oh iya, ini ada lumpur. Lebih kurang seperti itu. ฉะนั้นทุกครั้งที่เราฝึกฝนสมาธิให้เราตั้งจุดไว้4จุดก็คือจะสังเกตดินน้ำไฟลมเท่านั้น When we meditate, we can contemplate on 4 things. That is the 4 elements, which is wind, water, fire, and earth. Ketika kita bermeditasi, kita menggunakan 4 elemen itu. Kita memperhatikan 4 elemen di dalam tubuh kita, di mana
terdiri dari angin, udara, api, dan air. Angin dan tanah, api dan air. Mi คำถามอะไรอีกไหม Have any more questions? Ada yang mau bertanya? Actually, now I have a few questions to ask. มีหลายคำถามอยู่ค่ะ Actually, to contemplate on Dharma, is it really enough just to contemplate on the Nama and Rupa? Is by only contemplating on these two things can give us the proper understanding of the whole Dharma, like the Four Noble Truths, like the Paticca Samuppada. Can we understand it properly just by contemplating on these two things, like Nama and Rupa? ค่ะก็คือเวลานั่งสมาธิอ่ะก็คือสังเกตในรูปกับนามเนี่ยถ้าเราสังเกตแค่สองอย่างเนี่ยค่ะจะเข้าถึงความจริงในอริยสัจสี่ได้หรือไม่ค่ะ ใช่ Yes. And how do we know if we understand it properly, not in the wrong view? Because as we can notice in many texts, in many masters themselves, there can be many interpretation of the Buddha's teaching. So how can we know if we contemplate it properly, not in the wrong view? แล้วจะรู้ได้อย่างไรคะว่าองค์ความรู้ที่มันได้มาจากการดูรูปและนามนั้นน่ะเป็นความรู้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆเพราะว่าเวลาไปอ่านในหนังสือในหลายๆอาจารย์เนี่ยเขาก็จะพูดต่างกันเพราะว่าพระเจ้าทรงสอนให้รู้ความจริงของรูปนามในรูปแบบของอริยสัจสี่โดยเห็นความจริงของรูปว่าเป็นทุกข์นามเป็นทุกข์และรูปนามนั้นเป็นตัวทำให้เกิดสมุทัยและความดับไปแห่งทุกข์เพราะสมุทัยดับไปนิโรธจึงเกิดขึ้นและมรรคคือเครื่องดำเนินเพื่อการดับทุกข์ So Luang Por said you can check when you contemplate on Rup Nam, it's the fact of noble truth will be shown to you to understand. So firstly, Rupa and Nama is dukkha, is suffering, and secondly is samudaya. Samudaya, so is the cause of the suffering. Thirdly is nirodha, so you understand and see how you can get out of the suffering. And the fourth is magga, is to end the suffering. ถามว่าความรู้ความเห็นนั้นจะใช่ที่พระเจ้าทรงสอนหรือไม่เราต้องสัมผัสด้วยตัวเราเองก็คือเหมือนเราทานอาหารเมื่อเราอิ่มเราย่อมรู้ว่าเราอิ่มแล้วเราหมดสิ้นสงสัยเราปล่อยวางแล้วเราย่อมรู้ตัวเราเองนั่นคือที่พระเจ้าทรงสอนเช่นนี้ So when you experience it by your own experience, it's gonna be paccattang. So you know and understand that you already know the truth. Just like when you eat the food, you yourself can feel full. Boleh berbagi. So
Actually, I'm not finished. I have more เดี๋ยว questions เดี๋ยว about this. ตอบกับคนนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยว Mungkin selesaikan dulu ya. So is it okay to have different interpretation with the teachings that been given by the masters when we contemplate on this Dhamma? เพราะถ้าอย่างนั้นแล้วอะค่ะไม่ว่าความรู้ของอาจารย์ท่านไหนที่อ่านมาก็ล้วนแล้วถูกต้องถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถมีประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ในสัจธรรมอย่างแท้จริงได้อะสิ่งนี้ก็คือถูกต้องใช่ไหมคะดังนั้นอาจารย์ที่มาสอนก็เหมือนหมอที่มารักษาโรคภัยไข้เจ็บย่อมมีหลายแขนงมีความชำนาญเฉพาะโรคเฉพาะทางและการรักษาโรคนั้นสามารถรักษาโรคหายได้สิ่งนั้นถือว่าเป็นทางออกที่ถูกต้องธรรมะก็เช่นเดียวกันครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันถ้าสอนถูกแล้วสามารถถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นได้เช่นเดียวกับการที่รักษาโรคหายได้นั่นคือเป้าหมายของความสำเร็จAll of the teachings of all master is just like if there are many master in the world, it's just like we have many doctors in the world. So every good doctor can cure the patients. So the patients get well. Just like master can cure the suffering and get us out of attachment of their and know and understand the truth. So if any master can make you understand truly about truth and let go of all attachment in the world, that is good. ดังนั้นหมอที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องมียาดีเพื่อการรักษาเมื่อถูกยาแล้วยาดีแล้วรักษาโรคภัยไข้เจ็บหายนั่นถือว่าเป็นหมอที่ดีครูบาอาจารย์ก็จะเดียวกันถ้าว่าธรรมะนั้นสามารถเข้าไปถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นได้ถือว่าธรรมะนั้นเป็นธรรมะที่ดีคู่ควรแก่การปฏิบัติธรรม So to be a doctor has also to give right medicine to the patients so the patients can get well.So master is the same. If master give the right teaching, right dharma to students or to disciples, it means that it's good. They're teaching the truth, and it's worthwhile to learn with them. ฉะนั้นเราไม่ต้องสงสัยในยาที่หมอให้เรากินเพียงแค่เรากินยาไปแล้วหายโรคก็ถือว่าหมอนั้นเก่งแล้ว So take the medicine. Don't question. Experience first. Just like you try to practice Dharma first. Have experience for your own, so you will understand. งั้นถ้าเรามัวสงสัยวิธีการรักษาของหมอและประวัติของหมอนั้นและสงสัยในยานั้นเราก็จะไม่สามารถกินยารักษาให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนี้ได้ If we have doubt of the doctor and background of the doctor, then we cannot start to cure ourselves. We cannot start to take the medicine to cure our suffering. ธรรมะก็เช่นเดียวกันถ้าเราเข้าใจแล้วลงมือปฏิบัติเลยไม่ว่าจะธรรมะแบบไหนเมื่อปฏิบัติแล้วก็สามารถเข้าถึงสภาวะได้ถอดถอนได้เช่นเดียวกันถ้าธรรมะนั้นถูก Dharma is the same. So Dharma manifests in different way in teaching, but the right Dharma also lead to the same truth. นั้นธรรมะในครั้งพุทธกาลพระองค์ทรงสอนเรื่องรูปนามเท่านั้นคนที่ปฏิบัติและเห็นรูปนามทำให้คนเหล่านั้นได้บรรลุเป็นพระอรหันต์กันได้ก็เพราะเพียงแค่เห็นแค่รูปนาม
Buddha teach about rupa and nama, and only contemplate on rupa and nama. Those who practice this way can attain arahat. Okay, Indonesian. You will translate. Okay. Actually, an example, Bante, in the contemplation of your teaching in the first day, to contemplate on the 4 elements. When I contemplate, I notice that when you say that breathing is an air element, the water we drink is an water element, the heat in our body is the fire element. The more I contemplate, then I notice that even the air we breathe consists of 4 elements. Even the flesh we have consists of 4 elements. Even the blood in our body consists of 4 elements. So it brings question into my practice. So is it a right view, or I just wandering around with my brain, or my brain is playing tricks with my mind? คือวันแรกอะค่ะก็คือวันที่2ที่หลวงพ่อได้สอนสมาธิไปในเรื่องธาตุ4ใช่ไหมคะเขาก็ไปปฏิบัติต่อในธาตุ4ก็คือในตอนที่สอนนะคะได้บอกว่าลมหายใจของเราก็คือธาตุลมใช่ไหมคะน้ำที่เราดื่มเข้าร่างกายก็คือธาตุน้ำกายของเราก็คือธาตุดินแล้วความร้อนในตัวเราก็คือธาตุไฟเขาก็ไปปฏิบัติต่อแต่เขาปฏิบัติต่อไปเนี่ยเขารู้สึกว่าแม้กระทั่งว่าลมหายใจเนี่ยที่หายใจเข้าไปก็เป็นธาตุสีทั้งหมดแม้กระทั่งร่างกายเนี่ยที่ว่าเป็นธาตุดินก็เป็นธาตุสีทั้งหมดในเลือดก็เป็นธาตุสีทั้งหมดเนี่ยค่ะในความร้อนก็เป็นธาตุสีทั้งหมดอันนี้เนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งที่ความคิดของเขาเนี่ยมันหลอกมันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงที่เราเข้าไปรู้ความจริงจะรู้เพราะความคิดหรือจะรู้เพราะการจินตนาการแต่นั่นก็คือเราได้เห็นความจริงแล้ว Yes, that is the truth. You see, even you see it through thinking. You see it through imagination. He said that yes, it's the truth.That even your breathing contain 4 elements is the fact. เมื่อเราเห็นว่ากายเราคือธาตุ4นั่นคือการเข้าไปถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายได้เราจะอิสระจากกายเพราะว่าเราเห็นธาตุ4ในกายเราไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา The purpose of contemplating all 4 elements is to let go of attachment in our body. When you see that the body that we so attached, we thinking that is ourself, is belong to us. It's just only 4 elements.Then we can truly let go of the attachment of the self. ถ้าหากเราไม่มีธาตุ4ร่างกายนี้ก็ไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้ If we don't have those 4 elements in our body will be decay or compose. We cannot live in this form of the body anymore.ทุกวันนี้เราต้องหายใจเข้าดื่มน้ำทานอาหารก็เพื่อให้ร่างกายของเรานี้คงสภาพความเป็นกายไว้ The reason that we have to breathe, we have to eat, we have to drink is to maintain the body in this state, so we can still living here in the body. เพราะเรามีสภาพร่างกายที่ทรงอยู่เราจึงมีอาการของใจ
คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้าวันใดวันหนึ่งธาตุสี่นี้เสื่อมสลายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เสื่อมสลายเมื่อธาตุสี่นี้ดับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดับหมด When we have this body, we still can have sensations. We can still feel khanda, panchakhanda in our body. But when the four elements die, the body dying, those panchakhanda will die too. นั่นก็คือพื้นฐานของการเข้าไปเรียนรู้เรื่องกายและเรียนรู้เรื่องใจกายไม่เที่ยงใจก็ไม่เที่ยงเช่นเดียวกันกายเป็นธาตุใจก็เป็นธาตุเช่นเดียวกัน is to observe how ephemeral, ever changing of our body and our mind is the basic of meditation to make you understand the nature of ever changing all the time in our body and our mind that we live in. สุดท้ายเมื่อเราเห็นความจริงนั้นแล้วจงรู้ว่ากายไม่ใช่เราใจไม่ใช่เรานั่นคือความจริง When we come to know about this truth, then we truly understand that the mind and our body not belong to us at all. เมื่อรู้ความจริงอย่างนี้แล้วมีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นได้บ้าง So when we know the fact of our mind and our body, we become not attached to anything here in this world. ถามมาดูเขาจะอธิบายเป็นภาษาอินโดนีเซียนะคะให้คนอื่นฟัง เอาเข้าก่อนก็ได้ Yeah, please translate to all of them. Actually, it's too long. Your first question about Four Noble Truth. Maybe you should help me with the answer, then I can translate it to them in Indonesian. Yes, if you forget, please ask me. Okay. Because it's very long discussion. Yeah. Okay. Namo Buddhaya, teman-teman. Barusan yang saya tanyakan ke Bante adalah, apakah hanya dengan mengkontemplasikan diri terhadap nama dan rupa itu akan membawakan kita pada pemahaman yang sesungguhnya terhadap seluruh ajaran Dharma, termasuk di situ 4 kebenaran mulia, termasuk Patijja Samuppada dan lain-lainnya semua yang diajarkan oleh Sang Buddha. Apakah cukup dengan mengkontemplasikan nama dan rupa seperti yang Bante ajarkan di hari ini? Dan jawaban Bante adalah ya, bahwa cukup dengan mengkontemplasikan diri dengan baik dan tepat terhadap nama dan rupa, maka kita akan memahami keseluruhan dari Dharma tersebut sendiri. Pertanyaan yang saya tanyakan berikutnya adalah, bagaimana kita bisa tahu bahwa cara kita memahami Dharma itu, cara kita memahami nama dan rupa itu sudah tepat? Karena bahkan dari beberapa master, beberapa guru, beberapa ajan, atau dari beberapa guru yang kita lihat dari buku-buku, bisa menginterpretasikan Dharma dalam bahasa atau dalam ungkapan yang berbeda-beda. Bahkan kadang dalam pandangan yang cukup berbeda. Dan bagaimana kita yang masih awam bisa memahami bahwa apa yang kita pahami ini adalah benar dan tidak malah dalam bahasanya tersesat. And maybe you can help me with the answer of more is about the 4 elements. No, about how can we be sure about that what we contemplate is true about the nama and rupa, not in the wrong view. I kind of forget words by words what Ajahn told us,
But You remember? Yeah. Tentang dokter. Jadi kalau tidak salah ingat ya, mudah-mudahan saya ingat. Tadi Lumpo mengatakan bagaimana kita untuk memilih-milih, membedakan mana guru yang benar. Sama seperti dokter. Dokter itu belajarnya sama, tapi banyak juga metode-metode yang diaplikasikan ke pasiennya. Seperti pasien-pasien yang datang ke dokter itu kan kalau mau sembuh ya harus makan obatnya. Kalau kita memiliki keraguan terhadap dokter itu, kita tidak akan makan obatnya dan juga kita tidak akan sembuh. Tapi tadi yang dikatakan kita harus makan obatnya dan kita melalui pengalaman kita baru tahu ini bisa sembuh atau tidak. Itu. Ini sudah sembuh atau tidak. Lebih kurang seperti itu, benar nggak ingatannya? ya, jadi secara ringkasan aja ya, mungkin nggak kata per kata, tapi yang saya serap dari jawaban dari Ajan bahwa kita tidak perlu terlalu mempermasalahkan tentang perbedaan interpretasi dari master, karena dari beberapa guru dengan metode yang berbeda, selama kita bisa merasakan bahwa ajarannya itu membawakan kepada kita pembebasan dari duka, maka itu adalah jalan yang benar. Sehingga memang kita harus sendiri meminum obat itu, karena dokter hanya memberikan obatnya dan tergantung kepada kita apakah untuk meminumnya atau enggak. Dan apakah sembuh atau tidak sembuh, itu semua tergantung pada kita sendiri yang mengexperience. Seandainya kita memakan obat itu dan ternyata tidak sembuh, maka kita bisa mengatakan bahwa kita harus mencari obat yang lain. Namun kalau kita memakan obat itu dan sembuh, kita akan tahu sendiri bahwa itulah jalan yang bebas dari duka. Seperti itu kurang lebih. Lalu saya ada pertanyaan juga ke Lumpo tadi tentang apa yang berusaha saya pahami tentang ajaran Lumpo tentang 4 elemen. Tentang elemen api, elemen air, elemen angin, dan elemen tanah yang ada di dalam tubuh kita, karena dikatakan oleh Lumpo, diajarkan kepada kita bahwa tubuh kita hanyalah gumpalan kombinasi dari 4 elemen tersebut. Termasuk dari udara, itu termasuk adalah udara yang kita hirup. Dalam nafas itu adalah elemen udara. Apa yang kita minum itu adalah elemen air. Apa yang kita miliki di tubuh kita seperti daging, seperti hati, dan lain-lainnya itu adalah elemen tanah. Dan hawa panas yang ada di tubuh kita adalah elemen api. Kemudian yang saya katakan ke Lumpo, apakah yang saya pahami ini ada kekeliruan atau tidak, bahwa elemen itu tidak terkotak hanya seperti itu saja. Bahwa elemen yang kita hirup, udara itu pun terdiri dari 4 elemen. Karena udara yang kita hirup juga mengandung air, udara yang kita hirup juga hangat, sehingga itu mengandung udara elemen api. Bahwa udara juga mengandung elemen mineral, yang bisa membuat itu adalah elemen tanah. Sehingga contoh lainnya adalah darah. Darah juga di dalamnya ada mineral, zat besi. Apakah itu termasuk dalam elemen tanah? Dan juga ada elemen air di sana, tentunya darah, dan ada elemen api, karena darah kita juga sifatnya adalah hangat. Sehingga apakah pemahaman seperti itu termasuk pemahaman yang mengada-ngada istilahnya? Dan Lumpo mengatakan bahwa itu adalah pemahaman yang betul juga. Jadi sebenarnya pada intinya adalah tidak perlu terlalu dipermasalahkan. Intinya adalah bagaimana pemahaman bahwa tubuh ini terdiri dari 4 elemen bisa membawa kita untuk mengerti bahwa tubuh ini tidak memiliki inti, anatta. Bahwa tubuh ini tidak perlu kita lekati atau kita anggap bahwa ini adalah milik kita, karena ini hanyalah kombinasi dari elemen-elemen itu sendiri yang sama dengan yang ada di dunia ini. Sehingga pada saat tubuh ini sudah tidak digunakan kembali, elemen ini akan kembali kepada, nggak kembali, hanya ya sesuai dengan kodratnya, ya itulah elemen itu. Begitu. Jadi tidak perlu melekat pada tubuh yang semu ini. Ada yang lain nggak ya? This is too long ya. It's about right? I don't know Indonesia.
I hope it's right, because if not, I'm doing a bad dharma. Yes, that will be all for my question. Maybe for others. Okay. Any questions? Okay, behind. Misalnya nih kok orang nih sudah mencapai tingkat kesucian lah, misalnya Sotapanna. Dia sendiri tahu nggak kalau dia tuh sudah mencapai tingkat kesucian? Okay. He's asking if somebody attain Sotapati. The first part of Magga, the first fruit. Sotamayapanya. Does the person know or not, understand or not how he is already reached the state? Sotamayapanya. ถ้าหากมีคนที่สามารถเข้าถึงระดับแรกของปัญญาค่ะก็คือสุตตมยปัญญาเนี่ยเขาจะสามารถรู้ได้ไหมว่าตัวเองเนี่ยได้เข้าถึงในขั้นแรกของปัญญาแล้วจริงๆแล้วในครั้งพุทธกาลที่พระองค์ทรงแสดงธรรมกับพระสาวกหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายส่วนมากพระองค์ทรงแสดงธรรมนั่นคือคนฟังและเข้าใจเพราะคิดตามมันแสดงว่าสุตตมัญญปัญญาสำเร็จได้ในครั้งพุทธกาลครั้งนี้ก็สามารถสำเร็จได้เช่นเดียวกัน The Buddhas teach people about his Dharma. So when he teach and they can understand Buddha Dharma, it means that they already have Suttamaya Panya. So in this era too, when you heard about Dharma and can understand it, it means you can attain Suttamaya Panya. Ketika Sang Buddha membabarkan Dhamma dan orang tersebut mengerti Dhamma itu, itulah Sotapanna. Bisa dikatakan dapat mencapai Sotapanna. Kalau di zaman Buddha sudah mencapai. Tapi kalau di era kita sekarang ini, jika Dhamma dibabarkan oleh guru-guru besar dan kita juga memahami, kita dapat mencapai Sotapanna. Kalau kita sudah paham Dhamma itu yang dibabarkan. Ada lagi? เพราะว่าคนที่มาฟังธรรมพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นผู้คนเหล่านั้นไม่มีพื้นฐานของการปฏิบัติเลยเป็นพ่อค้าชาวนาเป็นเศรษฐีคนยากจนมาฟังธรรมแล้วเมื่อพระองค์แสดงธรรมจบคนเหล่านั้นได้มีดวงตาแห่งธรรม In the times of Buddha, people who come and listen to his Dharma teaching don't know anything about spiritual practice. They are farmers. They are rich people. So those they don't know anything about Dharma. Still, they can understand what Buddha teach them. Di zaman Sang Buddha, orang yang datang mendengarkan Dhamma Sang Buddha itu mereka itu bukan orang terpelajar yang sudah memahami Dhamma, tapi mereka itu adalah orang biasa seperti petani, pedagang yang kaya. Mereka itu tidak pernah mendengarkan Dhamma dan bukan seorang praktisi spiritual. Tapi ketika mereka datang mendengarkan Dhamma, mereka dapat mengerti. Itulah kondisi yang sudah mencapai. สาเหตุที่คนเหล่านั้นบรรลุธรรมก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงความจริง
และคนได้เห็นความจริงตามที่พระองค์แสดงแล้วทำให้คนเหล่านั้นบรรลุธรรมได้ They can attain different level of Dharma because what Buddha teach is the truth. So the truth can be attained by anyone. Mereka dapat mencapai tingkat-tingkat yang berbeda dengan mendengarkan Dhamma Sang Buddha. Karena Dhamma Sang Buddha itu adalah kebenaran, dan kebenaran itu dapat dicapai oleh semua orang. Karena ไม่ว่าจะสมัยไหนก็ตามถ้าคนเหล่านั้นยุคนั้นสมัยนั้นนำความจริงมาปฏิบัติทุกคนเหล่านั้นย่อมเห็นความจริงไม่จำกัดการและเวลาสถานที่ So Dharma, there's no time, no space for Dharma, because Dharma is akaliko. The truth never change. So if in different era than Buddha, we still practice the teaching of truth, then we can attain the truth the same. Dhamma itu tidak terikat oleh ruang dan waktu, yang kita sebut juga dalam bahasa Palinya akaliko, ada di Dhammanusati artinya. Jadi tidak terbatasi oleh ruang dan waktu, akaliko. Kebenaran yang diajarkan Sang Buddha kebenaran yang dibabarkan itu di setiap era, di setiap waktu dari dulu sampai sekarang itu tetap sama, tidak ada perubahan ataupun perbedaan. Contohnya kalau angka 1 ya dari dulu sampai sekarang tetap 1, kita setuju kalau itu 1 gitu. Any questions? Kalau mau bertanya boleh maju. Bapak Ibu yang ingin bertanya, penasaran, boleh maju ke depan. Kalau tidak ada yang bertanya, kayaknya sudah paham semua ya. Namo Buddhaya. Koh, saya ingin bertanya Koh. Kan kalau kata Banti kemarin kan kita tidak boleh istilahnya kita tidak boleh melekat. Kalau kita ingin mencapai nibbana kita harus meninggalkan semuanya di dunia ini. Pertanyaan saya tuh, apakah simpati dan ingin melakukan kebaikan yang berlebihan itu termasuk kemelekatan di dunia ini? Okay. He's asking if we want to attain and want to get enlightened, we are not attached to the world. We cannot attach to the world. And if we want to do the good deeds, offer good deeds. Maksudnya mau offer obsessed with want to do the good deeds. Ya, begitu ya. Obsessed want to do the good deeds, so it's like parami, good merit to attain collecting parami. So let's say whole life only want to do the good parami, offerly more and more.
is that also considered as an attachment? Attached to the good deeds? I think that. Ya benar, melekat terhadap kebajikan itu sendiri. Ya. การที่จะหลุดพ้นค่ะจากสังสารวัฏเนี่ยค่ะแล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการที่จะหลุดพ้นแต่ว่าต้องการสะสมบารมีด้วยการสะสมบารมีหรือว่าการทำบุญทั้งหลายเนี่ยค่ะมันจะถือว่าเป็นการยึดติดด้วยหรือเปล่า การสั่งสมบารมีก็เพื่อได้ความเข้าถึงการตรัสรู้พระอรหันต์ทั้งหลายที่เป็นสาวกของท่านก็สั่งสมบารมีมาพระเจ้าทุกพระองค์ก็สั่งสมบารมีมาทุกคนที่นั่งมาตรงนี้ก็สั่งสมบารมีมาแต่เมื่อเข้าถึงการตรัสรู้นั้นบารมีที่สั่งสมมาในชาติที่ตรัสรู้นั้นก็จบไม่สามารถจะตามในภพไหนได้ต่อไปแล้ว So we all here also collecting balami, collecting good deeds for many lifetime to have chance to learn about Dharma, to also these also collecting for us to attain Nirvana. But when we attain or reach Nirvana, we also let go of all barami, all good deeds. Oke, jadi kita itu sekarang sedang mengumpulkan parami, di mana sudah dari begitu banyak kehidupan kita kumpulkan terus untuk belajar Dhamma dan mengerti Dhamma. Tapi ketika kita itu bukan suatu kemelekatan. Kalau kita sudah mencapai nibbana, kita bilang merealisasi nibbana, itu pun semua parami itu akan kita tinggalkan atau kebajikan itu akan kita tinggalkan. Jadi kita tidak membawanya lagi. Sama seperti yang dijelaskan kemarin sebagai perahu. Kalau kita sudah capai, ini hanya alat gitu. Jadi bukan kita melekat di itu. Kita gunakan dan parami itu ya kita tinggalkan setelah kita merealisasi nibbana. ดังนั้นบารมีนั้นเราสร้างเราก็เอารูปนามขันธ์ห้าไปสร้างแต่ถ้าหากยังมีรูปนามขันธ์ห้าเกิดอยู่บารมีก็จะหนุนขันธ์ห้าให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปถ้าวันใดวันหนึ่งเราดับขันธ์เข้าสู่นิพพานแล้วไม่มีรูปนามแล้วขันธ์ห้าแล้วไม่ว่าจะทำดีขนาดไหนหรือว่าชั่วขนาดไหนก็จะเป็นโมฆะหมด So the process of collecting barami or good deeds is good. It's created by rupa and nama and khandha. So it just give a good profile for rupa, nama and khandha. But when reach the state of nirvana or attain nirvana, so it's all cancel. Oke, jadi mengumpulkan parami itu diciptakan. Kita ingin membuat parami itu tercipta dari rupa, nama, dan kanda kita. Jadi ketika rupa, nama, dan kanda itu kita gunakan untuk menciptakan parami, ketika kita sudah merealisasi nibbana, itu pun tetap kita akan tinggalkan. Ada lagi? Yeah. Any more questions? Ada lagi yang ingin bertanya? Okay. Maju.
Jadi cuma untuk memperjelas saja. Jadi saya ingin menambahkan untuk memperjelas saja. Saya ingin bertanya, artinya apakah benar kalau misalnya kita orang yang memiliki parami lebih banyak di saat ini dan ada yang memiliki parami lebih sedikit di saat ini. Tetapi orang yang memiliki parami lebih sedikit di saat ini, dia maksudnya sudah mengetahui tentang dharma, sedangkan yang memiliki parami lebih banyak itu maksudnya jasa-jasa kebajikan lebih banyak itu masih terikat terhadap sesuatu di dunia ini. Apakah maksudnya kayak apakah benar itu bisa terjadi? Misalnya kalau kayak parami yang lebih banyak, tidak kok? Kalau artinya maksudnya parami itu tidak mempengaruhi kita bisa mencapai nibbana atau tidak? Apakah benar parami itu tidak mempengaruhi kita bisa mencapai nibbana atau tidak? Oh, is asking, is that true that parami is not jadi bingung. Parami, people have more parami and less parami. Is that one of the condition that for people to attain nibbana? Apakah benar parami itu tidak mempengaruhi seseorang dapat mencapai nibbana atau tidak? Mengaruhi influence. Bukan. Influence. Ya. The parami more parami and less parami, and the parami influence the people to attain nibbana. There's one of the cause or not? The factor. Yes, the factor. Apakah benar kalau parami itu tidak mempengaruhi kita dapat mencapai nibbana atau tidak? Who is parami is not influence, we can more quickly to come to nibbana or not. You mean more parami? Yes, more parami and less parami is influence. Oh, okay. Understand. Our time to come to nibbana short or long. โอเคการสะสมบารมีเนี่ยค่ะเกี่ยวไหมว่าผู้ที่มีบารมีมากเนี่ยจะถึงนิพพานก่อนผู้ที่มีบารมีน้อยมันเป็นปัจจัยหรือเปล่าในการที่จะเข้าถึงการหลุดพ้นไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเปรียบเสมือนคนเกิดมาในโลกใบนี้มีทั้งคนจนคนรวยและคนที่สมประกอบไม่สมประกอบบ้างในทางพุทธศาสนาเช่นเดียวกันผู้ที่ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์นั้นในครั้งพุทธกาลก็มีทั้งคนจนคนรวยเศรษฐีกษัตริย์พราหมณ์นั่นแสดงว่าพื้นฐานของการสร้างบารมีมาไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายเป็นพระอรหันต์ได้เช่นเดียวกันหลวงพ่อ said that actually is not related to have more parami or less parami. We all can attain nirvana the same. Like poor people can attain nirvana, the king can attain nirvana, rich people can attain nirvana, blind people or deaf people can also attain nirvana. So parami is just a factor in life, but it's not influence nirvana that much. Parami itu bukan suatu penentu kita merealisasi nibbana. Jadi ada orang miskin yang paraminya kurang, itu juga dapat mencapai merealisasi nibbana. Bahkan raja yang kaya pun juga dapat merealisasi nibbana. Jadi tidak terlalu mempengaruhi untuk merealisasi nibbana, bahwa parami lebih atau parami kurang itu tidak ada pengaruh, bukan suatu syarat utama yang untuk merealisasi nibbana. Mempengaruhi kehidupan kita
pencapaian agar ibadah realisasi. So any more questions? เข้าใจไหมที่ตอบไป Do you understand what หลวงพ่อ said? ดังนั้นบารมีไม่เกี่ยวกับผลของการตรัสรู้เพราะว่าอนาคตต่อไปเมื่อสิ้นยุคพุทธศาสนาของพุทธเจ้าองค์นี้แล้วก็จะมีพระเจ้าองค์ต่อไปมาตรัสรู้คือพระศรีอริยเมตไตรคนที่เกิดในยุคนั้นมีทั้งคนจนคนรวยขอให้เป็นแค่มนุษย์คนเหล่านั้นสามารถไปนิพพานได้หมดไม่ได้เกี่ยวกับบารมีเพราะว่าได้เจอพระเจ้าองค์นั้น So barami is not the main factor to attain nirvana because when the time of this Sakya Muni Buddha end, Maitreya Buddha will come, and at that time rich people or poor people, if they are human, they will attain nirvana the same. Parami seperti yang dikatakan oleh Lungpo bukan suatu faktor utama untuk merealisasi nibbana. Bahkan di berakhirnya era zaman Buddha Gotama kita dan akan datangnya Buddha Maitreya yang sudah diramalkan di rentang waktu itu orang kaya ataupun orang miskin pun dapat merealisasi nibbana sama asalkan dia manusia, kalau tidak salah ingat tadi asalkan manusia human mereka dapat merealisasi nibbana juga. Jadi bukan parami itu sebagai penentunya. เพราะบารมีต่างๆนั้นก็เป็นแค่เครื่องประดับสุดท้ายเมื่อเข้าตรงจุดหมายปลายทางนิพพานแล้วก็ต้องส่งคืนโลกใบนี้ทั้งหมดไม่เหลืออะไรเหลือแค่จิตดวงเดียวที่ไปนิพพาน Barami is like decoration in our body, like we wear jewel on our body. When our body die, it die with the body. We let go it with the body. Just like when we reach nirvana, we return it to the world. Oke, parami hanya seperti perhiasan yang berada di tubuh kita. Jadi kalau kita mati, dia juga hilang tubuh kita. Ketika kita merealisasi nibbana, itu kita akan lepaskan ke dunia ini. Tetap kita tinggalkan di dunia ini ketika kita sudah merealisasi nibbana. Any more questions? Ada yang mau bertanya lagi? Tadi Lungpo kan bilang kalau mengerti Dhamma berarti kita sudah capai Sotapanna. Sadu untuk semua ya. What you said? I said, any more questions? Nobody asking. Means already understand. Lungpo said understand means understand Dhamma means already reach the state of Sotamaya Panya. ทุกคนเข้าถึงสุตตามยปัญญาหมดแล้วค่ะเลยยังไม่มีคำถาม ก็เหลืออย่างเดียวคือไปปฏิบัติเพื่อเข้าถึงภาวนามัญญปัญญาคือการเข้าไปอยู่กับความจริงด้วยการเรียนรู้ด้วยการเรียนรู้ความจริงคืออยู่กับปัจจุบันรู้อยู่กับที่นั่นคือหนทางของการเข้าไปรู้ปัญญาตัวสุดท้าย
So if all of you already attain the first level of Panya, that is Suttamaya Panya, then you have to practice more to reach the third level of Panya, which is Pavanamaya Panya. So to practice, to have that kind of wisdom, it means that you have to live in the now, understand the now, the moment. Bahwa kita semua kalau kita sudah mencapai Sotapanna atau pencapaian yang pertama, pencapaian tingkat kesucian yang pertama, tadi kan dikatakan kalau sudah mencapai tingkat yang pertama, kita harus lebih rajin lagi bermeditasi untuk mencapai tingkat yang ketiga, di mana Live in the now. Bhawana Maya Panya, level yang ketiga. Jadi agar kita juga mengerti bahwa kita paham bahwa kita sedang hidup di sekarang, saat ini, di kenyataan ini. ดังนั้นการปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญาตัวสุดท้ายนั้นเราจะปฏิบัติแบบไม่ต้องปฏิบัติ The last wisdom is practice but not practice. Kebijaksanaan yang terakhir tadi itu adalah berlatih tapi tidak berlatih. เป็นการปฏิบัติโดยที่ไม่ต้องมีรูปแบบใดๆเลย Is to practice with no concept. Adalah untuk berlatih dengan tidak adanya konsep. ไม่ต้องทำตารางไม่ต้องวางแผนในการปฏิบัติ Don't have to make a schedules to practice. Jangan buat jadwal untuk berlatih. แต่ให้เรารู้ความจริงของกายใจทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้ความคิดหรือว่าให้ความหมายให้ค่าสิ่งนั้นเพียงแค่เรารู้ซื่อๆรู้อย่างเดียว Observe body and the mind how it work. Just know and not analyzing anything. Perhatikan tubuh dan batin kita hanya untuk kita tahu saja. Cukup tahu saja, bukan untuk menganalisa yang lainnya.ดังนั้นการปฏิบัติที่เหลือก็คือการเฝ้าดูการสังเกตเท่านั้น The last part of practice is just to observe, only observe. Bagian terakhir dari melatih diri itu adalah memperhatikan, hanya memperhatikan. เราจะไม่ใช่ตาดูเราจะไม่ใช่หูฟังเราจะไม่ใช่จมูกดมเราจะไม่ใช่ลิ้นสัมผัสเราจะไม่ใช่กายสัมผัสแต่เราจะใช้ใจอย่างเดียวที่เข้าไปรู้เท่านั้น We will not use ayatana. We're not gonna use our eye to see, not use our ear to hear, not use our nose to smell, not use our tongue to taste, or use our body to feel. We will just observe the truth as it is. Kita tidak menggunakan panca indera kita, di mana mata digunakan untuk melihat, mulut untuk merasa, kuping mendengar,
kulit untuk bersentuhan, kita hanya memperhatikan kebenaran itu saja. ใจที่ตั้งมั่นอยู่กับสภาวะของอารมณ์ใจซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงมีทั้งสุขทั้งทุกข์ดีใจเสียใจนั่นคือสภาวะในสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ต่อไป Mind that center that already center will learn how the mind feel, like how the mind happy and how the mind can get sad is what we gonna learn next. Pikiran yang sudah terpusat belajar pikiran yang sudah terpusat, belajar bagaimana pikiran itu merasakan kebahagiaan atau merasakan penderitaan. เพราะว่าใจที่ไม่เคยเรียนรู้ในธรรมชาติใจนั้นจึงลุ่มหลงธรรมชาติวิธีที่เราจะปลดล็อกใจให้ออกจากธรรมชาติเราก็ต้องเอาใจเนี่ยไปเรียนรู้ธรรมชาติเพื่อใจนั้นฉลาด Our mind rarely learn about nature of the mind. We have to learn about the nature of the mind so the mind get less attached. Pikiran kita jarang sekali mempelajari tentang sifat alami kita, pikiran alami kita. Jadi kita harus mempelajari pikiran kita supaya kita memahami sejatinya pikiran kita itu. ดังนั้นการที่เราไปรู้ตรงไหนนั่นแสดงว่าใจเราไปอยู่ตรงนั้นเพราะใจดวงนี้ก็คือดวงรู้ When we know or learn anything, that means that we put our mind to it. Ketika kita belajar apa saja, kita tahu kita meletakkan pikiran kita terpusat pada apa yang kita pelajari itu. ฉะนั้นหลังจากนี้ต่อไปให้เราปฏิบัติด้วยการเอาใจไปเรียนรู้โดยที่ไม่ต้องคิดไม่ต้องจำแค่รู้ความจริงที่เขาแสดงอยู่เท่านั้น After this, it's very important to practice the mind to just only know everything as it is. Setelah ini adalah sangat penting, yaitu untuk memperhatikan pikiran sebagaimana apa adanya. ถ้าเราใช้ความคิดการปรุงแต่งเราจะเห็นแค่สิ่งที่ปรุงแต่งแต่ถ้าเราหยุดปรุงแต่งหยุดคิดเราจะเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเขา If we use our thinking to create how we see or understand in the world, we will only see those illusion of the mind. We will not see things as it is. Kalau kita menggunakan pikiran kita untuk melihat, kita tidak akan tahu kebenaran yang ada di dunia ini. Itu hanya akan menciptakan ilusi. Kita tidak akan tahu kebenaran yang sebenarnya apa adanya. การปฏิบัติแบบนี้ก็เหมือนการที่เรากำลังนั่งดูการละเล่น
หรือการแสดงต่างๆเราเป็นเพียงแค่ผู้ชมผู้ดูเราไม่ใช่ผู้แสดงหรือไม่ใช่ผู้กำกับ The real practice is we become observer. We become only the watcher of the show that going on. Pelatihan sebenarnya itu adalah kita hanya sebagai pemerhati atau observer ataupun penonton yang hanya menonton pertunjukan itu. นั่นจะเรียกว่ารู้ซื่อๆรู้เฉยๆ We call it to know and just know. Kita menyebutnya adalah untuk mengetahui dan hanya tahu. เมื่อเราแค่รู้อย่างเดียวใจดวงนี้ก็จะฉลาดขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องไปสอนเขา When we know and just know, this mind will get more clever. We don't need to teach it. Ketika kita mengetahui dan hanya tahu, pikiran ini akan menjadi lebih pintar. Jadi kita tidak perlu untuk mengajarinya. แต่เราจะให้ธรรมชาติเนี่ยเขาสอนใจเองโดยที่เราไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับใจเลย The nature will teach the mind. Alam akan mengajari pikiran atau batin. มีใครถามไหม Any questions? Ada yang mau bertanya? Nggak ada pertanyaan? So we will end the session for today. Jadi kita akhiri untuk hari ini ya.